Muzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndi kulandireninso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 29 February chaka cha 2024. Tikumaliza mwezi wa February ndipo tili mu tsiku la namba 14 la mbindikiro wathu. Pang'ono ndi pang'ono tikubwera ku Yerusalemu. Onani tikubwera ku Yerusalemu Ambuye. Tikubwera ndi milandu yathu, tikubwera ndi kutopa kwathu, tikubwera ndi machimo athu, tikubwera ndi nkhawa zathu. Pemphero lathu mu mbindikiro uno ndiloti Ambuye mutitule. Pemphero lathu ndiloti Ambuye mutidalitse. Pemphero lathu ndiloti Ambuye mutilengenso mwatsopano, kuti tikamatuluka m'chipululu muno tikhala anthu osinthika, tikhala anthu amene tayera, tikhale anthu amene tasanduka okomera inu, tasanduka ziwiya zoti inu mutigwiritse ntchito. Tikumbukire kuti tikukambirana experience ya paphiri paja, zochitika za paphiri paja. Sabata yatha timakumbutsana zochitika mu maesero a Ambuye Yesu, koma sabata ino tikusinkhasinkha zochitika za paphiri paja pamene Atate anawauza ophunzira aja kuti uyu ndi mwana wanga okondeka, muzimvera. Ndipo tikuyang'ana kuti lenti ino ndi mutu wa sabata ino ikutiphunzitsa chani. Mobwereza tikunena kuti nyengo ya lenti ndi sukulu yapadera imene tufuna tikule, imene tufuna tikhwime, imene tufuna tiyambeso mwatsopano. Dzulo lija tinamaliza ndi maonena kuti si zinthu zonse zimene tikuyenera kukhala nazo mayankho. Petro atadzidzimutsidwa ndi zimene anali kuona, Petro atazizwa ndi zimene anali kuona. Mlembi wa Uthenga Wabwino akuti chifukwa cha kuzizwako anayankhula mawu amene samamvetsa zimene akunena. Ndi bwino Ambuye kuti ife tili nawo pano. Tiloleni timange misasa itatu, wina wanu, wina wa Eliya, wina wa Mose. Izi anayankhula chifukwa analibe chonena. Zinthu zina tizingovomereza kuti sitingakhale ndi mayankho kapena kudziwa zonse. Lero popitiriza ndi kuona moyo wa Petro komanso ophunzira ena aja, chimene chikuti chidutsa pa chidwi ndi chimenenso tikuyenera ino ndine tichiphunzire m'moyo mwathu. Despite seeing Moses and Elijah venerating Jesus, despite hearing the word of God the Father speaking to them, "This is my beloved son, listen to him," the apostles, thus Peter, James and John, were not completely changed. Tikuti ngakhale kuti anaona zozizwitsa chotero, kuti kuona Mose anamdziwa bwanji, kuona Eliya ndiye anadziwitsa Ambuye Yesu, kenaka nkumva liwu la Atate akunena kuti uyu ndi mwana wanga okondeka. Titha kunena kuti pamoyo wawo ndi kuti anali atafika pa peak, afika pa chimene wina aliyense mwa ife anali kuyembekeza. Kumva liwu la Atate, kuona Ambuye Yesu akusinthika m'maonekedwe, kuona ndithu Mose amene akuyimirira chipangano chakale makamaka mabuku amalamulo, kuona Eliya amene akuyimirira aneneri onse, ndi kuti awiri onsewo akuyimirira chipangano chakale. Atatsika phiri lija, you would expect them to live in such a way kuti aona ulemerero wa Mulungu, aona zozizwitsa, azindikira chimene akuyenera kuchita, ndipo moyo wawo onse umenera kukhala completely changed life. Komatu tikuona kuti change m'moyo mwa Petro, Yohane ndi Yakobe, inde ana aja Zebedeyo, sinachitike nthawi imodzi ayi. Limenelo ndi phunziro lapadera, limenelo ndi phunziro lofunikira mnyengo ino ya lenti, kuti kusintha sikumachitika pompo. Inde ena amasintha pompo, ena amasintha pang'ono, ena zimatenga nthawi. Tisamataye mtima, kati kuona ena kanda akazi athu, kanda amuna athu, kanda ana athu, kanda anzathu ogwira nawo ntchito, kandi ife eni. Change is gradual.
titokhala ndi kufuna kwabwino kuti tisinthe mnyengo ene ya Lenti. Titokhala ndi kufuna kwabwino yoti mchikhristu chathu tikhala anthu opatsa, anthu omvera, anthu okhululuka, anthu amene ali odzipereka, anthu otsera nsembe. Koma mwina pa zifukwa zina tikulephera. Mwina ifeni sitikutha kudzimvetsa kuti koma nchifukwa chani ndimapanga izizi. Muja anachitira Paulo kuti pena samadzimvetsa kuti zinthu zimene ndimadana nazo ndi zomwe ndimazichita. Koma zimene sindifuna kuzichita ndi zimene ndimazipanga. Nde analira Paulo kuti kalanga ine, kaya ndani amene adzandipulumutse ku imfa imeneyi. Ndiye malembo amatiuza kuti otipulumutsa ndiye Yesu Khristu mwini. The sons of Zebedee atatsika phiri lija. We could expect kukhala exemplary kwa azizawo kuti ife tidamumva Atate akutiuza kuti uyu ndi mwana wake okondeka, pamene tikuntsazira tizimukonda. You see immediately anatsika pasi paja nkumakangana maudindo. Pena timamva kuti adatuma mayi wawo. Mlembi wina amati anapita okha. Kana atuma mayi wawo, kana apita okha. The bottom line is amafuna maudindo, amafuna kuphangira, amafuna okhala oyamba, amafuna okhala ofunikira. They wanted to be first. They wanted to be recognized. They wanted to be above everybody. They wanted to lead the parade at the expense of their fellow apostles. In other words, ana Zebedeyo sana sindike kwenikweni chifukwa Ambuye Yesu pokhala nawo, powatenga pa phiri paja, powaphunzitsa zaka zonsezo, anali kuwauza kuti pakati panopa ofuna kutumikira akhale ngati mwana. Ngati mufuna kukhala nambala 1 mukhale namba 1 pakukhululuka, mukhale namba 1 pa utumiki, mukhale namba 1 pakudzichepetsa, mukhale namba 1 podyetsa anjala. Ine nali ndende simunandiyendere, ine nali wamaliseche munandiveka. Ngati mukhala namba 1 pa zimenezo, good and fine. Koma mukaona kuti kaganizidwe kana Zebedeyo amafuna maulemerero apansi pano. Zikutitanthauza kuti ngakhala anakumana naye Ambuye Yesu mwapaderadera, nkuwaonetsa ulemerero wapaderadera, nkuwamvetsa mawu Atate mwapaderadera, nkuwaonetsa Mose, nkuwaonetsa Eliya, change inabwera movuta kwambiri. Inatenga nthawi. Chimodzimodzi tikatenga Petro kumene atatsika pa phiri paja, ndi uja timamva kuti anankana Ambuye Yesu. Ngakhale azimayi aja atachoka kumanda, waziti ife taona Ambuye awo. Petro sanakhulupirire mpaka atakafika kumanda konko motsogozedwa ndi ophunzira uja Ambuye amankonda kwambiri, Yohane. Izi zipherezere fanizo, the parable ya anthu amene adapita kumunda pa nthawi zosiyanasiyana. Tikawerenga fanizo limene lija timamva kuti anthu ena adapita kumunda 6 koloko, ena adapita kumunda 9 o'clock, ena adapita kumunda 12 o'clock, ena adapita kumunda pa 3 o'clock, ena adapita pa 5 o'clock, koma adalandira ndalama imodzi. Change imabwera mzigawo zosiyanasiyana. Tithokoza Ambuye ngati adakuyitanani pa 6 koloko, ino ndikuvomera nkusintha. Alipo anthu ena chilandira ubatizo. They've lived a constant life of faithfulness. They've lived an exemplary life. Akhala anthu amene moyo wawo wonse aliyense amasirira, aliyense amakhutira kuti koma mzathuyu hayi Mulungu azitamandika. Ngati muli kwa choncho tizithokoza Ambuye ndipo tizipemphererana kuti achuluke anthu otero. Aliponso ena amene mwina moyo wawo udayamba mwapendapenda, koma mwina kandi banja terekeze, kandi nsembe, patapita zaka ziwiri zitatu adadzitsutsa, adadzigogoda, mudaona kuti adabwereramo okha amaseka kuti koma ndinkaganiza chani pamene paja. Tithokoze Ambuyenso pamenepo. Komanso alipo ena amene kukhala kandi mu nsembemo zaka 10, 15, 16, 20 kambanja kumene ndithu kupanga majubilii migolo zaka 15, 20, 25, 30 kudaba kuti angochita zachibwana zokhazokha. Koma udzapeza kuti kumapeto kwa moyo wawo anthu nkumakambirana adalovuta madalawo, adalovuta amayi awo, mnyamata uyo ankamwa kajanso, pano ndi munthu odalirika. Change ili ndi nthawi yake. Titha kufuna zinthu zitasintha lero, koma pa zifukwa zina, pa zifukwa zodziwa bwino Mulungu, change yo sibwera monga ife mmene tifunira. Don't give up. Anyamatawa ana Zebedeyo komanso Petro, change yawo inabwera movutirapo kwambiri, koma timaona kuti atangobwera true change adalolera kupereka moyo wawo ngati nsembe, chifukwa ambiri mwa iwo adafa ngati amalitiri. Tikulimbitsana mtima
kuti ngakhale iwo adaona ulemerero wa mulungu kusintha sikunabwere nthawi yomweyo. Nyengo ino ya lenti itipatse chilimbikitso chimenecho. Mutokhala ndi mwana wovuta, mutokhala ndi amuna anovuta, mutokhala ndi ansembe anovuta, titokhala m'dziko la Malawi limene likuoneka ngati monga ananena maepiskopi kuti ena atu mwina atha kuyamba kuganiza kuti kodi ndife otembereredwa, ndipo atiunikira kuti ayi sindife otembereredwa. Ndipo enanso atha kufika pomataya mtima kuti koma tsopano tidzafika poti tsopano zinthu tikuona kuti zinkanasongola. Pang'ono ndi pang'ono tikupita chitsogolo. Tidachoka mboma la chipande chimodzi, panali izo ndizo zotsamwitsa, anabwera ena nkuvinamo, tinadzudzula izo ndizo, mwina tilipo tiwiri titatu timene anatisira, anabweranso ena anavinapo. Choncho tizitola nthawi zina mwina sitikutola mmene tikufunira, kuti pa zinthu 10 izi timafuna titatola mu 7 pamene tikupita chigawo china cha ulamuliro. Mwina pena timangotolapo kamodzi nkubwerera mwina ma step 6 mbuyo. Koma pang'ono ndi pang'ono nchifukwa yake tikuyenera kumapemphererana, nchifukwa yake tikuyenera kumalimbitsana, nchifukwa yake tikuyenera kumadzudzulana, nchifukwa yake tikuyenera kumabweretsa zinthu pa mbalanganda kuti change imene timafunayo mwa ubwino wa Mulungu izichitika, koma ife tili odekha mtima. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Kukhala pafupi ndi Ambuye Yesu, kukhala pafupi ndi Mulungu, kumva mawu ake. We must follow him. Pamene tintsatira, pamene timva mawu ake, pamene tisankha iye mwadala tsiku ndi tsiku, he will prepare us to follow the next stage of life, which may be challenging. Kunena kuti tikasankha kumakhala pafupi ndi Ambuye Yesu, posatengera kufoka kwathu, posatengera kulephera kwathu, Mulungu adzatithandiza kuti tilandire bwino, to embrace the next stage in life. Nchifukwa chake ndimakonda mawu ajamanena Father Joseph Kim akuti oyenda ndi Mulungu, okhala mwa Yesu saopa zamawa. Ophunzirawa ngakhale anali nzofoka zawo zambiri, ngakhale anali nkulephera kwawo kwambiri, muone kuti kutha kwa moyo wawo, kutha kwa miyoyo yawo ambiri mwa iwo, mwina kupatula Yudasi, sanaope zamawa, sanaope imfa, sanaope kuzunzidwa, sanaope kutemedwa, sanaope kudulidwa makhosi. A Petro ndi anzawo ndi aja anapachikidwa pa mtanda chosiyana ndi mmene anapachikidwira Ambuye Yesu, iwo mutu uli pasi, sanaope zamawa chifukwa anakhuthula moyo wawo kwa Ambuye Yesu. Inu ndine munyengo ino ya lenti tikalolera kumakwera pa phiri nkumakumana naye Ambuye Yesu, tikalolera kumakwera pa phiri ndi kufuna kutembenuka, sitiziopa zamawa. Mulungu azititeteza, Mulungu azitipanga shape, Mulungu azitionetsa kuti true values in life is to die for God. Abale ndi alongo, mu tsiku la lero la namba 14 la mbindikiro wathu, tatiyeni timalize ndi mfundo ziwiri izi. Mfundo imeneyi tikadayamba poyambirira pomwe, koma palibe kanthu. Tikuona kuti atathedwa nzeru anyamata aja, atakhala ndi nkhawa, atakhala ndi chikayiko, Ambuye Yesu akuwatenga kuti tiyeni pa phiri tikapemphere. Zonse zikuchitika pa phiri paja zinayamba chifukwa chonena kuti Ambuye Yesu ananena kuti tiyeni ku phiri tikapemphere, tiyeni ku phiri tikankhule ndi Atate, tiyeni ku phiri mukapumule. Zikundipatsa chidwi, zikundipatsa chilimbikitso, zikupatseni chidwi, zikupatseni chilimbikitso kuti nthawi zonse pamene tipemphera china chake chimachitika. Every time we pray, something happens. Something happens when we pray. Pali nyimbo ina yake timayimba Chingerezi. Great things happen when God mixes with man. Great things happen when God mixes with man. Great and beautiful, wonderful things. Great things happen when God mixes with man. Zinthu zododometsa, zinthu zamphamvu, zinthu zochititsa chidwi, zinthu zononomera, zinthu za mtengo wapatali zimachitika Mulungu akaphatikizana ndi anthu ake. Ndipo Mulungu amaphatikizana ndi anthu ake mu pemphero. Ifwa mpemphero ife timayankhula ndi Mulungu, Mulungu amayankhula ndi ife. Mulungu amamvetsera kwa ife, ife timamvetsera kwa iye. Zinthu zazikulu zimachitika. N'chifukwa chake nyengo ino ya lenti
tikupemphedwa kupemphera mwapaderadera, kupempherera moyo wathu, kupempherera dziko lathu, kupempherera manja athu, kupempherera mpingo wathu, kupempherera atsogoleri athu, kandi mafumu, kandi andale ya president, ma MP, makansala, wina aliyense amene amapanga zisankho on behalf of others, parents, tikuyenera kumapempherera aliyense amene ndi mdindo, chifukwa mupemphero china chake chimachitika. Mukumbukira mzimayi wamasiye uja atapempha kuti mwana wake khawamwalira, Ambuye anachitapo kanthu. Mukumbukira nkhani ya Jairus atakampempha Ambuye kuti wantchito wake, mwana wake wamkazi wamwalira, mwana wake wamkazi akudwala mpaka wamwalira, Ambuyeso anachitapo kanthu. Osaona uja Bartimaeus, ukufuna ndikuchitire chani? Ambuye ndikufuna ndionenso. Zinthu zinachitika. Tikapemphera, osangoti kupemphera ndi chikhulupiriro, zinthu zimachitika. Potsirizira tsiku la lero chimene ndimafuna tisinkhesinkhe, pa Chingereza amanena kuti human weaknesses is part of our story. Kunena kuti kufoka kwathu, kugwa kwathu, ma mistake amene timapanga ndi gawo limodzi la moyo wathu. Tilipo ena timadziweruza mpaka ena amafuna kuchotsa moyo wawo. Ine sindingapange zimenezi, anthu aziti chani za ine, anthu azindiseka, ine ndachititsa manyazi mpingo wanga, ndachititsa manyazi banja langa, nditani pamenepa, ine ndingodzimangirira, ine ndingodzipa. Ayi, sitikulimbikitsa kuti tikhala anthu ofoka, komano tisakane kufokako, chifukwa human weakness is part of our story. All went to pray. Nkhani kutero onse aja anapita kuphiri kuja kuti akapemphere. Onse aja anapita kuphiri kuja kuti akapemphere. Ambuyesu komanso ana a Zebedeyo ndi Petro anapita kuti akapemphere. Atafika kumene kuja, pemphero layambika, ophunzira aja anayamba kugona. They started sleeping. Mwadzidzidzi Petro anadzidzimuka mkati mwa pemphero. Tikugona, chikuchitika ndi chani? N'chifukwa chake, when he realized what was happening, Peter made a serious suggestion. Ali chitulotulo, mutilola Ambuye timange misasa itatu pano. Sanadziwe chimene akunenayi. Zikutionetsa kuti Mulungu amagwiritsa ntchito anthu ofoka, monga apostoli aja, monga inu ndi ine. Kufokako ndi mbali imodzi ya moyo wathu. Tikayang'ana za ma biblical giants, mukuona kuti aliyense anali ndi banga lake, aliyense anali nkufoka kwake. A David ndi aja amene mbali ya azimayi inawavuta. A Solomon ndi aja kukonda chuma kwambiri, kukonda kudzikundikira zinthu kwambiri. A Paulo ndi aja ndiphuma amafuna azizuza mpingo wa Ambuye. Ana Zebedeyo ndi awatango kamba kuti amafuna maudindo. Aliyense ali ndi chofoka chake. Ndimaganiza kuti paphiri pamene Ambuye atitengera nyengo ino ya Lenti, tisachedwe nkuyang'ana zofoka zawo, tisachedwe kuyang'ana zofoka za nsembe, tisachedwe kuyang'ana zofoka za Khristu, tisachedwe kuyang'ana zofoka za yawo, kapena za mbanja ilo, kapena za mpingo. Ndichedwe nkuyang'ana zofoka zanga, ndisathere pongo yang'ana zofoka zanga, ndiye ndiyambe kudzifunsa kuti ndichitapo chani. Most of us, we waste our energy, our potentials, we waste our capabilities judging others. Timayesera kumadziyerekeza ndiyena kuti ineyo ndi bola ine aya uyu nde watheratu. Ena mpaka timene kuti angati auja akapulumuka ande tonse tikapulumuka. Don't waste your time doing comparisons or competing with people who are not competing with you. Tapempha Ambuye tsiku la lero atithandize, tapempha Ambuye atiunikire, tapempha Ambuye atiyeretse kuti poyamba tikhale ndi mtima ozindikira kuti ndife anthu ofoka, ndife anthu amene mbali imodzi ya moyo wathu ndi kukhala anthu amene timapanga ma mistake osiyanasiyana. Tavomereze ndipo tiyesetse kuyamba mwatsopano. Chachiwiri atithandize kuti tizikwera paphiri ndi kumapereka mavuto athu ndi kumawala. Koma choposaposa monga tanenera,
atithandize Ambuye tsiku la lero kuti tilolere kumakula pang'ono-pang'ono, tiziyenda stage by stage, tisadzitenge ngati tafikapo kale, tivomereze kulephera kwathu, ndipo tikavomereza kulephera kwathupo tiyambe kumachitapo china chake. Tsiku lanu linali lotani? Ndipo muganiza kuti mawa lanu likhala lotani? Tsiku lakwa titalemba pasi kuti pa masiku 14 anyengo yanga ya Lenti, ndikukhulupirira kuti ndayesetsa zinthu izi ndi izi ndi izi, ndikukhulupirira kuti ndalephera zinthu izi. Ndikukhulupirira kuti zinthu izi nkadachita bwino motere. Popita kutsogolo masiku 26 atsalawa, ndipempha Ambuye andithandize pa ichi. Abale, tikayesetsa ndithu kudzikhuthula kudzipereka, tidzachita chaka cha Pasaka ndi mitima yokondwa ndi mitima yomasuka, ndipo tidzadziwadi kuti tinali mu nyengo yabwino imene Mulungu anali kutikomera mtima. Tisasiye kupemphererana, tisabwerere m'mbuyo, tiyesetse kukometsa moyo wathu. Ngati nkotheka tsiku ndi tsiku tizilandira sakramenti lakulapa. Ngati sitingakwanitse at least pa sabata iliyonse tizilandira sakramenti lakulapa. Cholinga chachikulu cha Lenti nchoti titembenuke, tisinthike m'maonekedwe, tikhala anthu atsopano. N'chifukwa chake watichotsa m'mayesero, pano watikweza pa phiri. Kodi experience ya pa phiri ikubereka zipatso zotani m'moyo mwanu? Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireniso abale ndi alongo madzulo opambana, ndipo osatopa kuchita zabwino. Bye.